I'm doing video. Oh baby. Yeah. Ma chi c'è? Qua Italia. Italia. Palermo. Con Palermo. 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 Sicilia. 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 Come on. Come on. Bella, eh, amica. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Hi, guys. Say hi to you too. Come on. Come on. Come on. Come on. Palermo. Welcome Palermo. Buongiorno. Patrici. Torno. Go, go. Bachelor. C'è Prison? ивалivico Bucca. Lowri. Grazie.